Semtirnak a tumpi 36. Esau ih tesinfa pawl. Esau ih tesinfa pawl cu a hnuailam bangtukin an si. Esau cu Edom ti tla in an ko. Esau cu Kanaan nunau pawl nupi ah a nei. Hit mi Elon ih fanu Adah, Hiv mi Zibeon ih fapa Anah ih fanu Oholibamah le Ishmael ih fanu Nebaioth ih farnu Basemath tla an si. Esau ih nupi Adah in Eliphaz a hring, Basemath in Reuel a hring ih Oholibamah in Jeush, Jaalam le Korah a nei. Hi pawl cu Esau in Kanaan ram ih a neihmi fapa pawl an si. Cun Esau in a nupi pawl, a fanu le a fapa pawl, a sungkhat pawl le a cawrual le Kanaan ram a um sungih a neihmi hmuahhmuah a lak ih a nau Jakob thawn an umtlangnak ihsin a thawn ih hmun dangah a feh. Ziangah a cerh tile Jakob thawn an umnak lo ram in a daih hai lo ruangah a si. Ṭilva tamtuk an nei ih curuangah hmunkhat ah an umtlang thei nawn lo. Esau cu a feh ih tlangpar ram Seir ah a um. Esau cu Edom ti a si. Cun Edom miphun ih pa Esau cu tlangpar ram Seir ah cun a um ih tesinfa tampi a nei. Esau ih fapa pawl cu Adah ih hrinmi Eliphaz le Basemath ih hrinmi Reuel tla an si. Eliphaz ih fapa panga pawl cu Teman, Omar, Zepho, Gatam le Kenaz an si. Esau ih fapa Eliphaz ih nusung pakhat cu Timnah a si ih amah in Amalek a hring. Hi pawl cu Esau nupi Adah ih faate pawl an si. Reuel ih fapa pali pawl cu Nahath, Zerah, Shammah le Mizzah tla an si. Hi pawl cu Esau nupi Basemath ih faate pawl an si. Cule Zibeon ih fapa Anah fanu Esau ih nupi Oholibamah in fapa pathum a neihmi tla cu Jeush, Jaalam le Korah an si. Esau ih tesinfa sung ihsin cithlahtu pawl cu hihi an si. Esau ih fapa upa bik Eliphaz ih fapa pawl cu Teman, Omar, Zepho, Kenaz, Korah, Gatam le Amalek an si. Edom ram ih Eliphaz sungsuak ih cithlahtu pawl cu hihi an si. Anmah tla cu Adah ih tesinfa pawl an si. Esau ih fapa Reuel ih hrinmi fapa cithlahtu pawl cu Nahath, Zerah, Shammah le Mizzah tla an si. Edom ram ih Reuel sungsuak ih cithlahtu pawl cu anmah hi an si. Anmah tla cu Esau nupi Basemath ih tesinfa pawl an si. Cun Esau nupi Oholibamah ih fapa cithlahtu pawl cu Jeush, Jaalam le Korah tla an si. Anmah cu Anah ih fanu Esau ih nupi Oholibamah ih hrinmi an si. Hi pawl cu Esau ih tesinfa Edom ih phunhnam tla an si. Seir ih tesinfa pawl. Hihi Hor miphun Seir ih fapa pawl a ram ih rak um ciami an si: Lotan, Shobal, Zibeon, Anah, Dishon, Ezer le Dishan tla an si. Annih cu Edom ram ih ummi Seir fapa an si ih Hor miphun ih cithlahtu pawl an si. Lotan ih fapa cu Hori le Heman an si. Timnah cu Lotan ih farnu a si. Shobal ih fapa pawl cu Alvan, Manahath, Ebal, Shepho le Onam an si. Zibeon ih fapa pahnih tla cu Aiah le Anah an si. Hi Anah cu a pa Zibeon ih laak pawl a khal lai ah ramcar lakih cirhti thlum a hmuhsuaktu kha a si. Anah ih fale pawl cu Dishon le a fanu Oholibamah an si. Dishon ih fapa pawl cu Hemdan, Eshban, Ithran le Keran an si. Ezer ih fapa pawl cu Bilhan, Zaavan le Akan an si. Dishan ih fapa cu Uz le Aran an si. Cun Hor miphun ih cithlahtu pawl cu Lotan, Shobal, Zibeon, Anah, Dishon, Ezer le Dishan tla an si. Anmah cu Seir ram ah Hor miphun pawl ih cithlahtu an si. Edom ram ih siangpahrang pawl. Israel siangpahrang pawl in an uk hlan ih Edom ram a uktu siangpahrang pawl cu hihi an si. Beor fapa Bela in Edom ram a uk ih a khuapi hmin cu Dinhabah a si. Bela cu a thi ih a ai ah Bozrah khuami Zerah ih fapa Jobab in Edom ram cu a rung uk. Jobab a thi ih a ai ah Teman miphun pawl ih ram sung ih ummi Husham in a uk. Husham cu a thi ih a ai ah Moab ram ih Midian mi a nehtu Bedad ih fapa Hadad in a uk. A khuapi hmin cu Avith a si. Hadad cu a thi ih a ai ah Masrekah khua ih Samlah in a uk. Samlah cu a thi ih a ai ah Euphrates tiva kap Rehoboth khuami Shaul in a uk. Shaul cu a thi ih a ai ah Akbor ih fapa Baal Hanan in a uk. Cun Akbor ih fapa Baal Hanan cu a thi ih a ai ah Hadad in a uk. A khuapi hmin cu Pau a si. A nupi hmin cu Mehetabel a si ih Matred ih fanu a si. Matred cu Mezahab ih fanu a si. Hi pawl cu an hnam le an umnak khua cio ih lal an si ih Esau ih tesinfa pawl an si. Timnah, Alvah, Jetheth, Oholibamah, Elah, Pinon, Kenaz, Teman, Mibzar, Magdiel le Iram an si. Anmah tla cu an umnak cio ah ram neitu le lal an si ih Edom ram sungah hotu an si. Edom miphun ih pa cu Esau a si. Seemtirnak a tumpi 36.